Jadi aku baru bangun tidur, masih pagi, dan kita sekarang bakalan unboxing gifts. Banyak banget, makasih banget sebelumnya buat yang udah datang, udah ngucapin, udah ngasih gift, kayak makasih banget. Sekarang kita unboxing ya, dari Alin for you. Ini banyak banget ya. Aku dikasih tempat makan, ini aku pakai ya. Terus ada bondu, lucu banget. Terus ada, oh my god, ini pasti bisa buat pasmina. Ada keranjang, itu sih buat keranjang skincare, aku bakal pakai. Kasih Alin. Sekarang kita buka dari sini. Ini pasti dari Anissa. Ada notes. Happy birthday Kayla Nurasa Sabila. I hope you happy and always smile, and I hope we always together. Promise. I love you, sahabat masa SMP, from Anissa Pacadini. Siap Pacadini. Kita buka ya. Wow. Ada lagi notesnya. Terus pakai password. Passwordnya Anissa ya, cantik pacar Jimin. Kata dia harus kayak gitu. Kayla, sumpah orangnya ceria, penyayang, sabar. Sebenarnya kalau mau sahabatan sama Kayla harus sabar, karena pasti ngebatin ya. Kayla tuh orangnya kayak pasti orang-orang pada nyaman, terus pada pengen sahabatan sama Kayla deh. Aku sama Alin aja sering cemburu. Oh ya Kai, kamu jangan lupa sholat 5 waktu ya. Terus sayang kedua orang tua kamu, keluarga dan sahabat. Oke, jangan lupa juga jaga aurat. Makasih banget Anissa. Ya, insya Allah aku jaga aurat ya. Amin. Kita buka. Ininya bakal aku simpen banget ini manis. Sumpah kayak oh my god. Kita buka. Kadonya kayak anak SMP. Kita buka ya. Aku kalau buka kado tuh suka takut sama kayak lucu aja gitu. Ya ampun, ini gimana? Jangan sampai rusak, kasihan. Pasti kamu ini udah bungkusnya aja udah niat banget, ya Allah, makasih. Anissa banyak banget ya bungkusnya. Tapi gak apa-apa, ini kamu niat banget sama aku, walaupun kayaknya ngadain aku gak sih. Tuh lagi, Masya Allah. Oh my god, tuh aku butuh banget ini. Ini buat maskeran. Ini butuh banget nih sih. Makasih banget. Iya, ini buat make up. Sumpah aku butuh deh, ini mau beneran. Kamu kasih. Apalagi ini, Nisa, aku butuh banget ini. Soalnya aku hilang terus sama kayak Rizky itu. Udah, makasih Nisa. Masukin dulu. Makasih Nisa. Sekarang kita buka yang dari Ola. Ini dari Ola. Yang paling pertama ngasih aku gift itu Ola. Dia kasih, oh my god, Masya Allah, aku dikasih baju. Gimana sih nih baju aku, jaket? Wow, ada paket. Bill paket bentar. Ternyata ini paket dari temen aku.
dari temen aku yang dari Surabaya, dari Randy. Oh my god, Randy, makasih banget. Nanti aku buka ya, tapi sekarang oleh dulu. Tuh, aku kasih aku ini jaket, kayak jaket gitu tapi baju gitu. Semua makasih banget ya Ola. Kakak aku pakai kok. Nah, sekarang kita buka dari ini. Oh my god, ini aku tahu ini pasti dari Nadira. Soalnya lihat pinky. Makasih Nadira, aku dikasih latte. Terus aku dikasih Kinder Joy. Terus dikasih permen kapas. Terus ya Allah, banget keluarga saya. Gue dikasih Hello Panda 3. Masya Allah, banyak banget ya. Sama sisanya ada Yuki. Banyak banget, makasih Nadira, sumpah. Ini pink semua, lucu. Makasih ya Nadira. Sekarang kita buka yang ini. Ini nggak ada namanya, ini dari siapa ya, aku kurang tahu. Oh my god, aku dikasih boneka jerapah. Ini lucu banget, sumpah ini. Ini bonekanya lucu banget. Sumpah lucu banget. Aku gini kayak squishy. Ini dari siapa ya? Nggak ada namanya. Aku dikasih buku. Sumpah. Ini bakal aku pakai sih. Tuh, dikasih buku. Sama dikasih tumbler. Lucu, abu. Makasih, ini siapa yang ngasih, makasih banget. Ini ada lagi, banyak yang gak ada namanya. Ini dari, aku gak tahu dari siapa lagi. Aku dikasih jam. Lucu, ini sapi ya guys sih. Kasih sapi jam. Kasih, nanti aku taruh ya di rumah. Sekarang ya ini. Aku dapet Kyowo. Dapet ini loh. Apa sih, kayak lampu tidur gak sih? Bener gak sih? Lucu. Belum pakai baterai juga bisa. Lucu. Aku dikasih ini. Siapapun ini yang ngasihnya, terima kasih. Sama dua. Ini kosmetik mirror. Ya ampun, lucu banget. Ini yang ngasih siapa, please? Sumpah kok pada gak dipakein mama sih. Tapi gak apa-apa. Tuh, ini kacanya. Ini kayak gini, lucu banget. Ya Allah, ini bakal aku pakai sih. Bakal aku pakai buat skincare, buat makeup. Makasih banget ini. Makasih siapapun. Makasih. Masih ada. Ini gak tahu dari siapa. Aku dapat jepit. Ini bakal dipakai buat pasmina gitu. Sampai yang aling. Terus ini dapat tempat makan lagi. Kalian dipakai lagi. Ini bisa kan, jadi bisa begitu. Terus aku dapat ini juga. Terima kasih ya udah kasih. Jepitnya lucu. Nih kita buka. Ini kalau gak salah dari saudaraku. Kita buka ya. Susah bukanya. Oh my god, ini aku dapat apa? Suka banget. Aku
Aku dapat ini Implora sama Relaxa. Sumpah ini lucu banget. Aku dapat dong. Tuh isinya. Ini gimana bukanya? Susah. Oh, ke atas. Oh, ditarik. Ini dari saudara aku, siapa ya? Antara Tesito sama Tupa. Iya, makasih banget. Oh, gini. Lucu. Aku udah dapat sebelum beli. Makasih. Kita masukin lagi ya. Masih ada. Ini dari saudara aku lagi. Kita buka. Itu antara Tesito sama Tupa. Aku lupa. Pasti mereka kasih aku skincare sih. Tuh kan. Aku dapat ini apa? Maskara. Aku dapat maskara. Iya, di stok maskara aku jadi banyak. Aku dapat maskara sama aku dapat bulu mata. Bukan bulu mata, capitan bulu mata. Aku yang kayak gini suka hilang. Tadi ada dari Anissa, sekarang ada lagi, jadi bakalan nggak hilang ya. Kalau aku simpen suka hilang, gak tahu kenapa. Makasih. Sekarang kita buka dari teman aku yang dari Surabaya. Sekarang kita buka paket dari Handy. Jadi teman aku yang di Surabaya ya. Dia tuh jauh dari Surabaya, terus dia paketin aku karena dia pengen kasih kado, jadi dia paketin aku. Susah. Lucu. Terima kasih. Pertama aku dapat tagnya gitu loh. Dapat stikernya. Lucu. Ini bajunya. Kita buka ya. Ini ukuran M, dia tahu. Aku bisa tahu ukurannya M. Ih, lucu banget. Lucu. Butterfly. Aku bakal. Makasih Randy kadonya. Udah segitu doang kado dari aku. Gak terlalu banyak, tapi ini banyak. Tapi ini super makasih banget buat semuanya yang udah ngasih kayak. Jadi bye bye, sampai ketemu lagi di tahun depan di 18 tahun. Dadah.